Mayap a yabak pu. Atyu tana king 30 Domingo ning karaniwan a panaun. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Antimurin para king kapasalamatan da ring mag-sponsor, Barangay San Juan, kambe da ring karelang pamilya. Barangay San Juan CPC officers, Maria Flor Anisiete, Mr. and Mrs. Edwin de la Rosa, Irene Plomantes, Merlin Cabiling, Nenet Lim, Baby Ducut, Yolanda Gabriel, Lehorda Macaspac, Mr. and Mrs. Roland Macaspac, Carmelita Beltran, William Beltran, Engineer and Mrs. Edgar Beltran, Edwin Beltran, Mr. and Mrs. Roland Beltran, Clarence Balmores, Mr. and Mrs. Bing Ducut, Mr. and Mrs. Jose Reynaldo Adrales, Mr. and Mrs. Natalio Manansala, Mr. and Mrs. Richard Manansala, Janet Raya, Mr. and Mrs. Rizaldo Manansala, Mr. and Mrs. Jomar Nana, Mr. and Mrs. Jesus Tungcab, Mr. and Mrs. Ernie Espiritu, Mr. and Mrs. Satoshi Unikura, Mr. and Mrs. Harry Malit, Mr. and Mrs. Alan de la Cruz, Grace Maghupoy, Mr. and Mrs. Victor Manalansan, Mr. and Mrs. Alberto Rivera, Mr. and Mrs. Alex Vitug, Mr. and Mrs. Eduardo Malyari, Edita Vitug, Grace Vitug, Vida Mangalindan, Mr. and Mrs. Romeo Manyo, Betty M. Navarro, Mr. and Mrs. Ray Maninang. Antimurin para king kapasalamatan da ring mag-sponsor, kambe da ring karelang pamilya, para kang San Juan Judas Tadeo, Alan and Edna Vitug, Darlene Hazel Vitug, Pauline Vitug, Sherlyn Lou Vitug, Ivan Christian Vitug, Ricky Vitug, Richard and Bernadette Ikban, Leonilo Miguel, Lito and Elisa Ducut, Pablito and Leticia Miguel, Fernando Miguel, Cecilia de Castro. Antimurin para king kapasalamatan da ring Marit and RV Merano, Lira Joy Espinosa, Annie Flores, Aaron Carl Enriquez, Rebecca Dionisio, Felino Navarro, Carmen Manuyag, John Robinson Jr., Justin and Bernerly Joy Jimenez, the family of the late Nemencio and Mercedes Maninang, EMDC. Para king kapasalamatan na ning Lubao Water District, king karelang 38th year founding anniversary. Para king birthday blessings da ri Raquel Sue McCormick, Anthony De Leon, Mary Grace Masing, Jane Masing, Jillian Dabu, Vincent Miranda, Edelwina Sadsad, king kayang 70th birthday. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Gov Lile G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mauro Vitug, Chris and Mel Imbo, Priscilla Buan, Briella Hope Lugtu, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Von Petri Louis and Noemi Joy Hilario, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Nelia C., Mira Mercado, Seth Tamayo, Marisa Paule, Sid Pedi Way, at Jillian Hilario, Cecil Lingad, Gonzalez family, Sarah Claudine Bañez, Mira Mercado, Liway Avadio, Divina Cruz, Remy and Hermie Vargas. Para king malagwang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Dizon, Nitz Sabado, Agustin Nelson Vitug, Kelvin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Amado, Antonio Barrera, Ramilo Buen, Angelita Malyari, Arvin John David, Ensing Kogiran, Sia Bansil, Myla Cortez, Feliciano Manansala, Elmer Navarro, Renato Jeronimo, Jenny Dizon Yumul, Mona Lisa Ginalion. Yabe tala naman karing panalangin tamu ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Emigdio Lingad, Ludovico Lazarte, Norberto Miguel, Erlinda Daquis, Eugene Vitu, Arsenio Lugtu Sr., Maria Epifania Lugtu, Nestor Camacho, Zenaida Diaz, Chance Marie Merano, Nilo Paule, Dominador Mendoza, Cesar Maños Sr., Amador Jimenez, Bernardo Miguel, Rosalina Miguel, Mamerto Miguel, Menen Vitug, Leticia Vitug, Evelyn Torres, Cesar Maños Sr., Angelito Jeronimo, Diosdado Pamintuan, Erlindo Pamintuan, Carlos David, Monico Cruz, Basilia Cruz, Guadalupe Felipe, Roberto Marquez, at ding maldang kaladua king purgatorio. Nilikha niya ang langit at lupa, nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat at karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Ang lahat ng nilikha niya'y mabuti, pinagyaman niya nang lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Itang anak king lugud, king lugal a nung nu tutung masakit ing bie, ika ita, o Ginu, at e ra ka aluguran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Itang maramarine dayuan a mabibie busal mi, ika ita, o Ginu, at e ra ka balung liguran. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Itang pamilyang malapit keto kekami, a e makabayad karing kayang utang, ika ita, o Ginu, at masakit lang luguran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King maragul mung pakalulu, patawaran mu kami, o Ginu, at saupan mu keng lugud keka karing kalupa ming tau. Tairan mu kaming painturu, king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios, a Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e magmula king kekang kasunduan, at alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan, at ipagkalub mu kekami ing lugud tupad king kekang kautusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, Sabian mu ini karing anak ning Israel, E ye liligaligan, ni e ye lulupigan ing nanuman taung dayuan. Ganakan yu king meging dayuan kayu naman, kanitang atyu kayu Ehipto. E ye alipustan ing mebalu o ing ninumang ulila. Nung alipustan yu la, pihu lang maus pasaup kanaku, at aku ing Ginu. Pakibatan ku la, mikalatang ing kasbu ku, at pamaten da kayu king kapamilatan ning gera. Mangabalu la ring asawa yu, at maging ulila ring anak yu. Nung paparam na kayu mang salapi kenu man karing memalen kung kalulu, e kayu makiapus karing usureru, at e ye sukat aduananan patubu. Nung tanggapan ye itang pekasangla ing balabal ning metung a tau, sukat yeng ibalik keya bayu ya lumbug ing aldo. Uli ing balabal ya, ya mu kabud ing malyari nang panakap king katawan na para e ya dimla. Nanu ing ulasan na potang matudtud ya? Nung maus yang pasaup kanaku, pakiramdaman ke, uling aku tune kung mapaglunus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul, a e ya mayugun-ugun, anti yang pader a matibe, a babie kaligtasan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kanakung Dios, batu ya waring pagsantungan, a magluwalu kanaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, ing miligtas ku karing sabla kung kasalang. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Ginu, mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku yang purian. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari, pepakitanan me ing manatiling lugud. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Ikit yu nung makananu keng mibie-bie busal yu. Ala keng aliwang sisikasuan, nune ing kekayung ikakayap. Makiapus kayu kekami at king Ginu. Tinggap yeng mayap a balita at uli niti, dinalan kayung dakal a kasakitan. Makanyan man, menatili pa murin kekayu ing tula a pagkalub ning Espiritu Santo. Inya naman, meging pialimbawanan da kayu ring kapatad karin Macedonia at Acaya. Uling e mu ing miras karing Macedonia at Acaya ing amanu ning Ginu king kapamilatan yu, nune mikalat karing mialiwang lugal ing balita tungkul king kekayung kasalpantayanan. Inya e na kailangan kekami ing magsalita pa tungkul kaniti. Ila na mismu ring mamalita nung makananu yu keng tinggap. Ila naman ding sinabi nung makananu yung pepainggulutan ing pamanyamba karing dios-diosan, ban sumuyu king tune at mabie Dios, at manaya king pamagbalik na ibat banua ning keyang Anak, i Jesus, ing pepasublian nang mebie. I Jesus ya naman ing magligtas kekatamu king paintungul nang kasbu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mitipun la ngan ding Fariseo, inyang abalitan da nung makananu la lang sira asbuk Jesus ding Saduseo. Ating metung karela a tutung biasa tungkul king batas, mengutang ya kang Jesus, ba neng pakirakpan. Kitang na, Maestro, isanu pu ing pekamaragul diling kautusan ning batas? Pekibat nang Jesus, Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan. Yan ing pekamaragul diling kautusan. Ing kadua, kawangis ne naman niti, Luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Kareting aduang kautusan, karin ya manalumpakan ing mabilug a batas, antimo rin ing turu da ring propeta. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. There is a particular wall decor. Perhaps you've already seen it, no? It is a portrait of a man praying with his hands. Praying with his hands, no? And somehow there is a quotation that says, "The fervent prayer of a righteous man is powerful indeed." That is a passage taken from Saint James, chapter 5, verse 16. It's a very popular wall decor, portrait, no? It has a story behind it. Mayroon pong kwento sa likod ng portrait na iyon. Meron pong magkaibigang matalik. Let us give them a name, James and John, para hindi mahirap tukuyin, no? Both of them have their dreams of becoming a great painter. But because both of them are very poor, they cannot afford to go to the school. So, John made a covenant with James. He said, "I will work hard and will support you in your studies so that you can pursue your dream of becoming a great painter. And when you finish your studies and you are already stable, then it is my time to go to school and also have my dreams fulfilled." So that is their covenant. So because of the hard work of John, James was able to finish his studies. When he has finished his studies and became stable, now it is time for him to support John. Then he said, "John, it is your time to fulfill your dream, and I'm going to support you." Wearing a very sad face, John said to James, "I can no longer paint. I can no longer paint because my hands are, what do you call this? They are deformed. My hands are already deformed. I can no longer paint." So James was surprised when he looked at the hands of John. Unknowingly, John was able to work in a quarry for a long time, carrying heavy stones, carrying heavy stones, no? Kaya na-deform ang kanyang kamay because of that hard labor he suffered for the sake of James. But then there came a time when James was asked to portray or to picture to paint a portrait of Jesus praying. And he remembered the hands of John and made it as his model. So he painted that praying hands of Jesus. Although in that painting, the face of Jesus is somehow obscure because James made it sure that he will portray, he will depict the very hands of John as an embodiment of the praying Christ with great love. Yun ang ginawa ni James, no? Portraying the hands of John, no? Depicting Christ praying with great love. Kaya ang tawag sa picture na yan is the praying Christ or the praying hand, no? The praying Christ or the praying hand. In the gospel we have just heard today, we see Jesus reminding us of that great commandment when he was asked by these Pharisees or these scribes, actually, no? Which is the greatest among the commandments? During the early days in the Jewish community, actually, there was a debate between two groups of people. Actually, these are two groups of school of thoughts. One, giving importance to the many numbers of the law, of the commandments. And the other, giving importance to only few numbers of the laws or the commandments, giving the weightier laws that has to be followed or fulfilled. And the one who considers many numbers of laws, they try to treat all the laws equally great. Parang pare-pareho ang bigat ng bawat batas nila. Ang the other school of thought naman, gusto nila konti lang. Yung konti lang. Kasi actually, out of the Ten Commandments, they were able to compose 600, if not mistaken, 614 laws, precepts, and regulations. Imagine 614 laws, no? Kaya instead na makatulong ang mga batas para sa magandang pamumuhay